Nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube thiab tom Facebook no. Hnub no kuv Cua USA rov qab tawm los mus ntsib nej, los mus nrog nej tham ob peb los txog rau ntawm uas tus blogger Ntxawg Muas yom, cov teeb meem na. Kuv kuj tau hnov tus no blogger es Saub Ntsuab, nws kuj tau los thov ib qho kev pab nyob rau ntawm cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Amelikas no. Cov nyob rau sab ntuj qub qab los yog tias leej twg muaj lub siab dawb paug, hlub tshua txog no los kuj thov kev pab ib yam thiab yom. Txawm hais tias tsis muaj ib pob tuaj pab los ua li peb hais pab lub dag lub zog, pab lub tswv yim xwb los yeej tau thiab no na. Ces kuv los mus tham hnub no, no ces yog kuv los mus tham hais tias ntawm peb txoj kev pab no, no ces yog ib qho uas tseem tseem ceeb heev rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa txoj kev sib hlub sib pab sib txhawb no na yom. Ces ntawm tus blogger los yog tus me nus uas nim no Saub Ntsuab yom, nws kuj tau los mus ua ib daim video tawm tau ob hnub dhau los no xwb. Yog hais txog ntawm uas nim no nws thov kev pab es yog tias tus ho muaj li cas los pab li ntawd. Nws kuj tau nim no poob lub kua muag los mus thov kev pab ntawm cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab. Saib no peb sawv daws txhua leej txhua tus yeej muaj txoj kev hlub, hlub nws thiab hlub nws tus me kwv ntxawg ntawd kawg nkaus li thiab. Ces kuv ho los mus hais ib qho hais tias tsis yog kuv hais nej xwb, kuv tus kheej no los kuv yuav pab thiab. Yog hais tias thaum ib tug tib neeg nws ib yam tawm lub suab ncauj lus los mus thov kev pab lawm ces nws yeej tag tswv yim thiab yom. Ces yog nej leej twg ho hlub tshua txog thiab ho xav hais tias peb tus nus ntxawg ntawd nws kuj tsis tau yog ib tug neeg uas ua dog ua dig thiab es ho xav hais tias nim no yuav pab no no los tus muaj ntau kuj pab ntau, tus muaj tsawg kuj pab tsawg, muaj li cas pab li ntawd yom. Tiam sis mas yog hais tias nej ho xav hais tias nej yuav ua nim no pab nws, tiam sis mas nej xav tau nws tus xov tooj nrog nws tham kiag kom meej tseeb los yog ua nim no paub kiag hais tias puas yog nws tiag los yog ua li lawv hais os, tsam ib pliag lam dag los yog li cas no no los nej ho ua tiv tauj kuv rau ntawm kuv tus YouTube no hauv qab no na. Ces kuv mam li muab nws tus xov tooj rau nej na, es nej mam li hu mus nrog nws tham kiag yog hais tias nej muaj lub siab dawb paug nej yuav pab tau rau nws thiab no na yom. Txawm hais tias peb ua neeg nyob yog hais tias nim no koj yuav pab ib tug tib neeg twg los koj yeej yuav xav saib thiab xyuas qhov tseeb koj mam li pab. Hais tias yog dag los tiag, puas muaj tseeb no na yom, es thiaj li tuaj thov kev pab li ntawd thiab. Yog pab lawm ne puas muaj txiaj ntsim dab tsi hais tias puas yuav pab tau nws los tsev, los vaj los tsev tiag thiab, los yog pab lawm ne ho nim no pab tau mus rau feem twg no na yom. Ces nej xav paub no no ces nej nim no uas nrog kuv tham nyob rau tom Messenger los tau, tom kuv tus Facebook na yom los tau. Ho yog tias nej tias nim no nej xav tau kiag nws tus xov tooj no no los nej ntaus ntawv rau ntawm kuv tus YouTube no hauv qab na yom, nej comment hauv no na. Tias nej xav tau nim no blogger los yog tus tij laug Saub Ntsuab no tus xov tooj na, ces kuv mam li muab rau nej los yeej tau na. Es nej hu mus nrog tham hais tias nej xav pab nws thiab nws tus kwv ntawd li cas no ces nej mam li hu mus nrog nws tham na yom. Zoo nkaus li nws yeej nim no hais txog yuav tham txog ntawm kev pab lub siab dawb paug xwb, ces nws yeej nim no txaus siab hlo na nrog nej tham tib si thiab no na yom. Ces uas nim no kuv yog ib tug poj niam xwb tab sis kuv kuj los nrog nws thov kev pab los rau ntawm nej sawv daws thiab. Kuv kuj yog ib tug neeg uas nim no tsis yog tias tsis tau pab dua neeg los kuv yeej pab dua los lawm na. Ces kuv thiaj li tau tawm los mus thov kom nej ho nim no pab nws li qhov nws lub ncauj lo lus, lub siab dawb paug tawm los mus thov nej sawv daws thiab. Tus pab tau los kuj haj yam zoo siab, ho yog tus ho pab tsis tau los kuv yeej cia siab tias nws yuav nqa tes ua nej tsaug thiab. Vim rau qhov tias nim no ua li peb hais, yog koj tsis muaj ib pob los pab los koj pab lub tswv yim, pab lub dag lub zog xwb los yeej tau lawm no na yom. Rau qhov qhov peb qhov hais tias nim no yuav pab nws no no mas peb yeej tsis tau paub qhov tseeb hais tias puas yog ntxawg tua tiag los yog lawv lam iab liam xwb. tej ntawd na yom, vim rau qhov tias lawv tseem tshawb tsis tau paub qhov tseeb ces yuav tsis tau los mus qhia kiag hais tias nim no uas yog ua li cas es thiaj li teeb meem yog tshwm sim li cas thiab. Tsis tag li ntawd los txawm hais tias teeb meem tseem tshwm sim thiab tsis tshwm sim los yog hais tias peb yuav pab kom tau nws rov qab los tsev los peb yuav muaj lub siab hlub, peb yuav pab tau ib yam nkaus thiab no na yom. Tsis yog hais tias nim no tus neeg no ces nws yog ib tug neeg phem li no no xwb ces kav liam no na yom. Peb ua neeg nyob no peb yeej muaj tej qho peb ua tau txhaum thiab na yom, yuam kev thiab no na. Ces uas zoo ib yam li hais tias kuv los mus tham ib qho no hais tias cav cuag li thaum i es nim no tus tub uas hu nkauj hu ua Meej Vaj no na yom, zoo nkaus li twb yog tau rau xya xyoo dhau los no na, es nws pais ua luam yeeb kiag na, nws yog Hmoob Nplog kiag na. Nws yog Hmoob Nplog kiag es nws mus ua luam yeeb es nws nqa yeeb ntau ntau es nws tus kwv hu ua Ceeb Tsheej Vaj no twb tseem tawm tuaj mus thov rau saum YouTube los yog nyob rau saum Facebook kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob Amelikas teb no, yog tus muaj li cas pab li ntawd, thov pab donation los yog nim no seb puas tau ib qho nyiaj li hais tias coj mus tso nws tus tij laug nyob rau sab teb chaws Nplog na yom, pais ua luam yeeb es nim no txhaum cai es poob mus rau ntawm lub nim no txim tuag es lawv yuav muab tua pov tseg ntawd no na. Kuv tseem tau pab tib si thiab na, ces kuv tsis paub tias ntev ntev no nws puas nco qab xyov nws puas khaws peb tej ntaub ntawv uas nim no peb uas pab ntawd li lawm na. Ces kuv yeej tau pab nws ntawm tus Meej Vaj no thiab, tab sis yog pab mus rau ntawm tus kwv hu ua Ceeb Tsheej Vaj no nyob rau sab California na yom. Ces peb yeej tau sawv daws yeej puav leej tau pab tag nrho, nws twb yog Hmoob Nplog los peb Hmoob Amelikas muaj lub siab dawb paug npaum li ntawd, xam maj pab tau. Kuv tsis paub hais tias yog pab tau pes tsawg tab sis mas lawv tus nqi tso nws tus tij laug ntawd, nim no Meej Vaj ntawd xwb no no ces yog 20 phav dollar na. Ces xam maj kev tau, xam maj kev tau los yog cov neeg xam maj pab tag nrho tau yog muab hais tias tso kiag tau nws tus tij laug no lawm no na yom. Tso kiag tau tus tij laug Meej Vaj no lawm no, tab sis mas tso tsis tau los mus daws hais tias los mus tsev, vim rau qhov nws nqa yeeb ntau dhau lawm thiab ces nws nqa txhaum cai ntau dhau lawm ces lawv muab nws kaw es nyob rau nrad tsis pub tua pov tseg xwb no mas yom. Tsis pub tua pov tseg xwb no no ces cov teeb meem no twb muab daws tau, peb Hmoob Amelikas xam maj muaj lub siab dawb paug es pab tau ntau npaum li no na, mus rau tus nim no nus Hmoob, nim no Meej Vaj Hmoob Nplog no na, ces kuv xav hais tias yog nej muaj lub siab dawb paug thiab no no ces nej yuav tau pab tus nus los yog tus tij laug Saub Ntsuab no seb tau li cas yuav li ntawd mus pab tso kom tau nws tus kwv no rov qab los vaj los tsev, vim rau qhov tias nws kuj tsis yog ib tug neeg, muab hais lo lus hais tias nws kuj tsis yog ib tug neeg phem phem thiab es tias nim no yuav muab poj niam me nyuam nrauj pov tseg es cia li mus tham nkauj mos ab los yog cia li mus tham cov niam hluas hluas tid es ces cia li mus yuav na yom, es ua rog ua dig li ntawd na, nws tsis yog ib tug li ntawd thiab. Nws kuj tsis tau muaj lub cuab lub yig, tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Nim no nws mus ua thab ham ces ua thab ham los ces nws cia li los nyob tsis yuav poj niam xwb na yom. Cia li los nyob rau qhov tias peb cov me nyuam los yog cov nim no kwv nyob rau sab teb chaws Amelikas no lawv ib txhia lawv mus thab ham ntev ntev los ces lawv cia li tsis yuav poj niam na. Lawv cia li los mus yoog tau lawv lub neej hais tias lawv yuav poj niam los ntshe lawv tsuas nyob li ntawd thiab tseem nyuaj siab thiab no ces lawv cia li tsis yuav poj niam thiab no. Ces lawv cia li nyob thiab nyob nyob thiab nyob ces thaum no twb laus lawm no na yom, muaj li 42 xyoos ntawd nws thiaj mam li rov qab mus rau sab teb chaws Nplog mam li mus yuav tus ntxhais Maiv Kwm ntawd no. Ces thaum mus yuav no ces cas ho muaj cov teeb meem zoo li no tawm tuaj thiab no, ces kuj tsis paub tseeb hais tias tus twg yog tus tua tus ntxhais no. Tsuas yog lawv cia li hais tias tuaj mus tuag rau tom niam tais yawm txiv tsev lawm ces lawv cia li hu tub ceev xwm tuaj muab nws ntes mus lawm xwb no na yom. Ces ua li kuv hais ib daim ua ntej ntawd twb tsis paub hais tias leej twg yog tus tua na, vim rau qhov hais tias lawv tsis xwj coob, lawv tsuas xwj Ntxawg ib leeg xwb. Ces lawv tsuas tias ntshe yog Ntxawg tua xwb, vim rau qhov Ntxawg yuav lawv tus ntxhais los lawm no na yom. Tab sis tiag tiag lawv yuav tsum xwj Ntxawg, xwj uas nim no seb puas muaj hluas nraug thiab, xwj leej txiv thiab, xwj nim no tog es mus pw tod tib si na yom. Xwj kom tag plaub tog no na, tog nws mus pw lub tsev hauv thiab, tog niam tais thiab yawm txiv thiab, seb tus hluas nraug ne puas muaj hluas nraug thiab. Ces ib tug ces yog ntxawg na, yuav tsum xwj kom tag cov no na, mas thiaj li yuav paub qhov tseeb tias leej twg yog tus tua tiag tiag, es tsis yog lam tau lam iab liam no na yom. Ces nej sim xav li no thiab os. Yus mus pw rau hauv lawv lub tsev lawm thiab ces yuav tsum tau mus xwj cov neeg nyob hauv lub tsev hauv thiab. Tsis tag li ntawd los yus yog tus txiv ces lawv yuav tau xwj yus thiab. Tsis tag li ntawd los txiv los ib yam na, txiv yug tod na, tsis yog yug na, txiv tshiab xwb los yuav tsum tau mus xwj txiv tshiab thiab, vim rau qhov lawv twb muaj ntau txoj dab neeg los mus, txiv tshiab xam maj ua tau phem rau tus ntxhais coj mus tua pov tseg thiab no na, dag tau tua pov tseg thiab no thiab os. Hluas nraug los hluas nraug yeej muaj hluas nraug ib qho hais tias tuaj es no tuaj ntxias, yuav ntxias li cas ntshe xub tham ua ntej thaum es nim no ntxawg xub hais uas nim no ua ntej thaum es ntxawg nkawd tsis tau los tsev lawm no mas kuj tsis paub thiab os yom. Es mam li coj mus tua pov tseg no los kuj tsis paub thiab os. Tiam sis yog tus hluas nraug yog raws li kuv ntseeg xwb, yog tus hluas nraug thiab noj cam cov neeg sab nraud xwb, tuaj ntxias ib tug ntxhais yeej tsis xam maj khiav ntuj teb tag hmo li ntawd pais li no na. Yuav tsum yog tus ze ze ntawd nws txhais ko taw na tuaj dag ntxias nws hais tias lub caij no lub caij no koj tawm los, kuv yuav coj koj mus li no no na mas nws thiaj tawm no na. Kuv ntseeg tau tias thaum peb lub hnub nyoog es tseem nyob li hais tias 15, 16, 16, 17, 18 xyoo li ntawd xwb peb yeej tseem ntshai ntshai neeg phem heev li os, ntshai neeg phem los ntshai, ntshai poj ntxoog, ntshai dab ntshai tuag los ntshai npaum li ntawd no na, ntshai dab ntshai tsov los ntshai npaum li ntawd thiab no. Ces qhov no ces Saub Ntsuab los mus thov kev pab li no los yeej tsim nyog peb pab lawm thiab yom. Peb tsis txhob muaj lub xam khib. Kuv ntseeg tau hais tias tij laug Saub Ntsuab nws los mus thov li no no ces nws yuav nco nej tej txiaj tej ntsig na, vim rau qhov nws tsis yog ib tug neeg uas nim no tham lus es tsis paub txiaj ntsim. Nws yeej paub txiaj ntsim thiab nws yeej tham tau cov lus zoo zoo dhau los mus. Cov ntsiab lus los yeej yog ntsiab lus zoo. Neeg ntiaj tog qaum pes saum YouTube no, cov no tuaj mus saib saum YouTube no xwb ces yeej paub nws yuav luag txhua li lawm. Ces kuv ntseeg tau hais tias nej nim no pab nws, txawm pab ntau pab tsawg los nws yeej yuav nco nej txiaj ntsig, nws yeej yuav sau ntaub sau ntawv zias tso tseg hais tias tus no pab npaum no npaum no npaum no. Nws yeej yuav khaws daim ntaub daim ntawv ntawd yog hnub twg tus kwv ntxawg rov qab los txog vaj txog tsev nws yeej muab qhia cob rau tus kwv ntxawg ntawd kom nco nej cov txiaj cov ntsig thiab no. Ces kuv ntseeg li ntawd na mas nej cov uas pab los nej txhob siab me thiab no na yom. Nws twb tau tsa lub ncauj los mus thov nej lawm no no ces nej ua li peb hais os, tus muaj lub siab dawb siab zoo ces yeej mus pab thiab. Peb yog ib co Hmoob cov nyob sab teb chaws Nplog na, lawv hu tuaj thov kev pab, peb pab ntau npaum li cas peb twb pab mus lawm na. Lawv hais tias lawv txom txom nyem qhov no qhov no, lawv quaj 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 rau saum YouTube, lawv quaj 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 rau saum Facebook xwb, peb twb pab tau mus rau lawv lawm na. Ces ntxawg no no ces yog tij laug Saub Ntsuab los mus thov li no lawm ces peb yuav tsum pab tau ntxawg xwb xwb li ib yam nkaus li yog peb sib koom tes koom siab ces peb yuav tsum pab tau ntxawg ib yam nkaus li uas peb pab cov Hmoob Nplog tid thiab no na. Nej sim xav tias Hmoob Nplog nej pab na, nej pab tag puas muaj txiaj ntsim rau nej na? Nej pab tag lawv tsuas ua nej tsaug ib los tas xwb ces tag li ntawd lawm, nej mus txog tid lawv puas paub nej? Lawv yeej tsis paub nej li na. Nej mus txog ces tag li ntawd xwb, lawv yeej tsis hu nej mus saib lawv li. Yog nej tsis mus saib lawv, nej mus saib lawv zoo nkaus li uas nej yog nim no ib tug qhev ho lawv yog ib tug nom es nej mus nrhiav lawv es nej mus caum lawv, nej mus saib lawv mas lawv thiaj li nim no mam hu nej mus tsev mus saib lawv xwb os. Tiam sis nej mus saib lawv los nej tseem poob nyiaj thiab no na. Ces nej tsum nco qab ntsoov hais tias dab tsi los yog nyiaj ua ntej nej mus rau sab teb chaws Nplog, mus rau tim cov kwv tij Hmoob Nplog na. Nyiaj ua ntej nej thiaj mus saib tau rau lawv no na. Nej tseem mus saib lawv tag los nej yuav tsum poob nyiaj rau lawv thiab no. Ces nco qab ntsoov tias nej twb pab twb hlub lawv npaum li no lawm, yog hais tias tij laug Saub Ntsuab nws los mus thov lawm no no ces kom nej pom nws txoj kev hlub thiab, nej pom nws txoj kev thov thiab. Es nej ho tsis muaj, ua li peb hais, muaj tsawg dua xa tsawg dua, muaj tsawg caum pab tsawg caum na yom. Kuv los kuv yeej tsis muaj ntau ntau thiab, kuv yeej tsis pab ntau ntau thiab na. Tiam sis mas kuv tsuas pab tau li kuv pab xwb. Yuav kom kuv pab kom tau ib niag pob loj loj mas kuv yeej pab tsis tau na, vim rau qhov kuv yog neeg, ua li lawv hais yus ua hauj lwm hnub noj hnub, hnub xam hnub xwb. Yog yus tsis ua hauj lwm los yus twb tsis laib nyiaj thiab. Ces yus twb tsis muaj nyiaj thiab no na yom, ces yuav tsum yog yus khwv rau rau siab khwv thiaj tau noj tau haus thiab xwb no na. Tiam sis txoj kev pab ntawd yog ib txoj kev muaj txiaj ntsim. Kuv cia siab hais tias nej pab lawm tij laug Saub Ntsuab yuav tsum sau nej npe tso tseg, muab zwm cia hais tias koj mus raug teeb meem mob loj npaum li no lawm. Kuv tau tsa ncauj los mus thov cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau saum YouTube los yog nyob rau teb chaws Amelikas no, es kom no leej twg yog los mus hnov kuv daim video no ces thov kev pab no lawv thiaj los mus pab koj tsa, tso tau koj rov qab los vaj los tsev no na. Ces kuv ntseeg hais tias Saub Ntsuab los yog tij laug Saub Ntsuab yuav tsum nco nej txiaj nej ntsig. Kwv Ntxawg los nws yuav tsum nco nej txiaj nej ntsig na. Es nej txhob me siab thiab. Xav li kuv hais ntawd thiab, Hmoob Nplog lawv hais hu tuaj hais tias lawv txom nyem npaum ub npaum no, lawv tso quaj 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 hais tias txom nyem npaum no npaum no no, nej twb hlub hlub nej twb xa kiag tau mus pub rau na. Pub tag tau dab tsi, nej, lawv twb tsis paub nej lawm na. Zoo li Saub Ntsuab no kuv ntseeg tau hais tias nws yuav tsum paub nej. Yog hais tias nej nyob deb xwb, yog nej tuaj txog ze, yog nej pab dej siab dej ntsws tag lawm nej tuaj txog ze nej xav mus saib nws, nej hu nws, nws yeej qhib qhov rooj lug tos nej na. Kuv ntseeg li ntawd os. Ntshe yog tias nej tuaj nej tsis hu nws, nej tsis qhia nws paub no no xwb na. Ces rau qhov tias nej yeej nkag siab tias peb nyob teb chaws no lawm, yog koj yuav mus rau tom ib tug lub tsev koj yuav tsum tsis yog tias koj cia li lam tau lam mus nrhiav xwb, koj yuav tsum nug kom tau chaw nyob, koj thiaj li mus nrhiav tau nws na yom, thiaj mus pom nws na. Tsis yog teb chaws me me aiv li lawv cov nyob sab teb chaws Nplog teb chaws Thaib es qhia tias tsev nyob pem roob, nyob nram kwj ha, nyob tom nim no tom ntej tod, nyob pem toj pem no na yom, es mus ib pliag ces txog na, es noog ib tsw zuj zus na, nws tsis zoo li ntawd na. Nyob teb chaws no koj yuav tsum tau lawv xov tooj, koj yuav tsum tau lawv Facebook, es koj hu kiag mus nrog lawv tham, lawv qhia kiag chaw nyob rau koj, koj ntaus kiag GPS koj thiaj mus txog lawv na. Ces kuv tsuas los mus tham li no xwb. Kuv ntseeg hais tias nej cov ua niam ua txiv nyob sab teb chaws Amelikas no nej twb hnov tij laug Saub Ntsuab daim video lawm thiab yom. Kom peb xav hais tias tus neeg uas nws tuag lawm na yom, peb twb tsa tsis tau sawv rov qab los na, es peb mus ua qeej nruag rau nws tag nyiaj ntau npaum li cas los twb tsis sawv rov qab los lawm na yom. Ces tus neeg tseem ciaj sia nyob rau ntawd es nim no peb tseem pab tau no ces peb sawv daws sib koom tes es pab kom tau nws rov qab los vaj los tsev. Rau qhov tias ua li peb hais, tus tuag twb tuag lawm, tus tseem nyob ntawd tseem muaj sia ntawd tseem yuav los nyob ua kwv ua tij rau yav tom ntej ces pab tau ces peb pab, peb sib pab na. Xav kom sawv daws pab nws li nws txoj kev thov thiab, thov ib zaug lawm, thov muaj txiag muaj ntsig. Yog hais tias leej twg muaj lub siab dawb paug no los ho nim no tsis paub hais tias yuav tiv tauj nws li cas thiab no no los, yog nej paub hais tias tiv tauj nws li cas ces nej mus rau tom nws tus YouTube na, ces nej sau hauv qab na, kom nws muab nws tus xov tooj rau nej, nej qhia nej tus Facebook rau nws los yeej tau ib yam. Ces nws mam li no nrog nej tham los yeej tau ib yam na. Ho yog tias nej ho xav tias nej hnov ntawm kuv daim no es nej xav tau nws tus xov tooj no no los kuv yeej muab tau rau nej na. Yog tias nej muaj lub siab dawb paug es hu mus nrog nws tham kev ncaj ncees, tsis xob npa ham, tsis muaj teeb meem dab tsi no no ces kuv yeej zoo siab muab rau nej thiab na. Tiam sis li cas los kuv yeej tau lus tso cai los ntawm nws kuv mam muab rau nej thiab os. Yog tias nws muab, nws tias muab tau mas no no ces kuv mam muab rau nej thiab. Tab sis ntawm kuv tam sim no kuv yeej muaj nws tus xov tooj na. Ces yog nej xav tau ces nug kuv los yeej tau, tab sis kuv yuav tsum tau lus tso cai tias muaj tus no tus no xav tau no kuv mam li muab rau nim no koj no na yom. Kuv yuav tsum nug tij laug li ntawd ua ntej no, kuv tsis yog lam tau lam muab thiab, vim rau qhov tam sim no cov teeb meem no nws kub kub na, ces tus yuav hais li cas los muaj na. Es kuv yuav tsis lam tau lam muab xov tooj rau nej, tab sis kuv yuav nug tij laug Saub ua ntej. Nug tij laug Saub Ntsuab tias ok, kuv muab tau koj tus xov tooj li no tab sis muaj neeg hu kuv hais tias kom kuv muab rau lawv no ne, koj puas tso cai thiab no na yom, mas kuv mam li muab thiab, vim rau qhov tias peb nyob teb chaws no txoj cai yog txoj cai, nej yeej nkag siab li ntawd no yom. Ces kuv tsuas yog ib tug muam hu ua Cua USA no, kuv tsuas los hais tham pem me ntsis rau saum YouTube li no xwb, tab sis peb cov ua YouTube no ces peb yeej sib caum sib law sib liag saib tas mus li, ces peb yeej sib pom no na yom. Thiab tsis tag li ntawd los tij laug Saub Ntsuab thiab kuv wb los kuj nyob ib lub zos thiab no na. Ces muaj dab tsi no no ces peb mam li sib tham rau nim no lwm daim video tshiab. Es nws tau los tsa ncauj thov li ntawd lawm ces kuv thiaj li tau los mus tham ib lo hais tias yog tias ib tug neeg nws thov lawm ces yog leej twg muaj lub siab dawb paug no ces kom pab thiab. Thaum ub thaum i tau 7 xyoo, nim no 8 xyoo dhau los no, peb twb pab tau Ceeb Tsheej Vaj tus tij laug hu ua Meej Vaj no, thaum ub hu hu Nkauj na. Nej mus ntaus hais tias Meej Vaj no xwb ces yog leej twg ces nej pom nws cov nkauj tawm los na. Ces nim no uas peb twb xam maj sib pab nyiaj es twb xa tau mus tso tus Meej Vaj no es nim no Nplog tsis muab tua pov tseg na yom. Cov nom tswv lawv tsis xaiv daim ntawv hais tias tua pov tseg tab sis lawv tso daim ntawv tias cia nws nyob nram nkuaj no na. Ces tsis paub tias niaj hnub no ne nws tawm los lawm los yog nws tseem nyob nrad, vim rau qhov tias txij kiag li thaum uas nim no Ceeb Tsheej ib yam uas kev tau cov nyiaj es nim no sawv daws niam txiv kwv tij neej tsa los yog cov phooj cov ywg lawv muab ntau ntau no los mus pab nim no Meej kom Meej dim lub txim tuag ntawd los na. Ces Ceeb Tsheej kuj qhia hais tias dim qhov uas nim no lawv tsis muab tua pov tseg lawm, tiam sis lawv tsis tso los vaj los tsev, lawv cia nws nyob nws rau nram tsev kaw neeg xwb no na yom, vim rau qhov nws ua luam txhaum cai lawm ces lawv tsis kam tso nws los tsev no na. Ces nim no txij hnub ntawd los ces peb yeej tsis paub hais tias xyov zoo li cas lawm, vim rau qhov tias cov teeb meem ntawd ces Ceeb Tsheej los tsis tawm tuaj qhia rau sawv daws rau kwv tij neej tsa hais tias Meej mus nyob zoo li cas lawm. Ces los txog rau tam sim no peb tsis paub tias xyov Meej zoo li cas lawm na yom, Meej tseem nyob nram tsev kaw neeg los, los yog Meej los tsev lawm los, los yog Meej ho nyob li cas na yom. Tau rau xya xyoo no ces peb tsis paub los li na. Ces nim no uas kuv xav tias nej sawv daws twb, peb sawv daws twb pab pab nim no Ceeb Tsheej tus tij laug Meej Vaj no twb dim qhov lub txim tuag lawm na. Ces tam sim no yog sawv daws muaj lub siab dawb paug es tij laug Saub Ntsuab twb ho los tawm los mus thov ib yam li thaum ub Ceeb Tsheej thov rau nim no pab Meej ces peb muaj lub siab dawb paug es peb rov qab pab peb tus Hmoob Mes Kas no mas yom. Peb sim ho rov qab pab seb puas tau peb tus Hmoob Mes Kas rov qab los tsev no na yom. Rau qhov nws kuj tsis yog ib tug neeg uas ua li lawv hais ib tug neeg laib, ib tug neeg cus los ib tug neeg ua dog dig thiab no na. Nws kuj yog ib tug uas nim no neeg uas ua li peb hais yog ib tug thab ham thiab. Tsis tag ntawd los nws twb tsis tau muaj cuab muaj yig thiab, tsis tau muaj ib tug me tub me nyuam li thiab no na. Ces yeej xav kom tau nws rov qab los vaj los tsev los ua lub neej kom nyob kaj siab lug li yav tag los na yom. Ces peb ua neej nyob no ces peb yeej tsis paub hais tias hnub no tag kis peb yuav raug teeb meem li na. Ces peb tsuas yog paub hnub peb nyob no xwb, tag kis peb tsis paub, yav tom ntej los peb tsis paub yom. Tej zaum peb kuj ho los mus poob rau ib lub khw los yog ib lub khub zoo li no thiab no na yom. Ces kuv los mus tham ob peb los li no xwb es noj qab nyob zoo rau nej cov ua niam ua txiv los yog cov phooj ywg nyob tag nrho rau saum nim no YouTube los yog tom vaj tom tsev los yog tom Facebook es peb los mus sib sib koom sib sib raws sib sib saib los mus txog rau niaj hnub tam sim no thiab no na yom. Ces nyob zoo rau nej sawv daws os, muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua, bye.